Сәлем, әлем, арзан әлеміне. Қош келдіңіздер, сіздерге мен Аружан. Айша. Анара мамасы. Және де бүгін біз үшіміз күшті пұтты челлендж боламыз. Мына жерде Айша, мына жерде мамам екеуі отыр. Және де менің бір табасым тұр. Қазір мамам, короче, мамам менің мына бетімді ойлайды. Айша менің мына бетімді ойлайды. Сөйтіп деген ең соңда көреміз. Мен талаймын да, мына бетім әдемі ме, мына бетім әдемі ме. Так что обязательно осы видео лайк басыңыздар. И, конечно, приз сұрауым керек тұр. Приз деп ақшаны ұмытпайды деймін. Кім жеңеді? Кімге мен вообще кімнің макияжы маған ұнайды? Сол 5 мың теңге. Менікі, конечно. Мен атам. Мама! Кімдік әдемі, короче, сол ұтып алады. Так что осы видео өте қызықты болады. Сіздер лайк басып, подписаться ұмытпаңыздар. Олай болса біз бастаймыз. Енді Аружанның басын біз екіге бөліп аламыз. Дән ортасынан қайсы мына жер тұр ғой, міне сол жерден бастап бөлейін деп бір тастаған дейді ма? Ойбай. Мама не ро. Мама шығады. Айшаға беру керек ой. Айшаға берсін қорқам. Сен өзің басып едіш. Мырсы өзің басып. Басыңды қисық ұстап тұрдың ғой өзіңді. Если что, это твоя асимметрия такая. Если что, ма. Мы басом лысым. Ерни кетпит. Эй, обязательно о, ерни. Кете жару. Эй, ой, бай, ма. Мына ода не, ах, бля, тормозы, шош кетпит. Я тоже так подумал. Мала. Бірдеме ақ біле тұрма деп шошып кеттім. Е, я думала это. Айна, Айша, ақтып бұла. Да, битіп, я прям. На, кіршіксі. Екке бөліп алдық, на жағы менікі, короче, на бет. 5 мың теңге ұтып алу үшін, қазір Айша екеміз, екі жақтан әдемілеп бояуға тұрсамыз. Е, на, қарадыр, на, тұрып үйретті. Мен бұл. Бетін қисық қос. Мен боянуды ұмытып қалғалы уже мне 20 жылдай болды. 20 емес енді 15 жылдай болды. Сол үшін стараюсь енді, стараюсь мына кісіні жеңіп кетуге. А мен просто отырамын. Ол күнде боянады, мен күнде боянбаймын. Мен просто боянбаймын. Аша просто көзім боянады. Мен сұрап тұрамын, нені жағады, неден кейін деп айтасыңдар ғой, иә? Мамнан бір негізі ол қой вообще. Өзің білесің бе? Енді бәрі немен болған жоқсың? Мен мысалы дұрыс. Мына жағы На жағы не? Оланда блески ой. Мұрынға жағады и көзін астан. А, жылтыратын үшін, е? На жағы мен жағы мен білмем? Бүйтіп. Оны расту шоу. Пудра. Пудра ма? Пудра деп оңандай несі ғой? Тональный, е? Спонжик. Почек. А, просто спонжик бар, құдай. Маған не керек? Тональный керек, но ма? Тональный жоқ, мен жоқ, консилер ғой өріз. Бос бетіне полны жаға берем, ба? Мен бірінші лучше пудра жаға. Жақсы көре. Ма! Бісміля. Ана қап-қара жерлеріне, или дегенде нелеріне... Ренжімейсің. Иә, иә, ренжімейсің. Ана деген мамандай қызыл жерлеріне, сондай жерлеріне. Ой, маған бәрі ол, бәрі ол жерлеріне жағады. Как не удобно, бірақ та консилер, бірақ та пудра, блин. А, я же, у меня же такие достар менде даже. Нандай мен істейін ғой? Нет. Жоқ, менде анауда болды. Арыған жүріп тұрш. Не видим қалайын ба? Жоқ, тұрш. Мама мені сап-сары қылып жазады, Айша мені әппа қызы. Мен бүкір болған жоқ қой енді, менде әлі консилер бар, біз мамам консилер болсын. Сен неге бірінші пудрадан баставатсың? Пофиг қой, қажын көзіне. Пофиг емес, ол өзі паятапына істелу керек қой, Айша. Сен менен ары пофиг. Е, достар пофиг қой вообще. Пофиг емес, түсінді. Пофиг па? Пофиг па? Не өзі? Бүйтіп істей ма бірінші? Дей ма? Сөйтіп бар. Ой, басымды шошқан. Бүйтіп отыр. Стойте, ничего не делайте. Можно я посмотрю? Что ж такое? Мам, мәғымды. Ой, істей ма өзім? Дара сушу өте нормал. Аузым жауап түсінші. Ай, көзі. Жоқ, бүйтіп, бірсе, бүйтіп. Мамын шылыға келейсі өзі оңай рақпа. Что за визажист демене? Әкеңіз. Ерінің сөйтіп отыр. Мам, давайте. Қазір. Мә, күшті екен маған, ұнап атыр. Айша, тез келші, жалғастырайын.
Один бывает другой. Оружие, как скорость миссии. Красотка же сцена. Ну почему? Вы один раз ушёлте на яхта? Где там у меня? Там басхан смотрю, свой яхта где-то говорит. Инка, что сцена? Найки, састрыныш, найки. Мына ол пудраға ол қара құрғақ болып. Жақында да, жақында, жақында, жақында. Мына ол құрғақ қара бетің, а менікі әдемі. Не, потому что еще. Да я ничего не беру. Ол сонда болу керек, сол кезде жақсырақ жағылады. Қаз бүкіл аша, бүкіл консилер дана алып бөтеді ғой, білесің бе? Жоқ, құмашы ол, специально ғой енді. А, мұрын бар еді ғой. Жарты мұрын мен кеді ғой. Ой, маған қарашы, мынандай адамға. Ту, бір жыбыр-жыбыр, жыбыр-жыбыр, бір адам сияқты. Зачем, зачем мне такой визажист, достар? Зачем мне такой модель, блин? Каждый раз моё. Эмон, чинаш, мана, бесит. Валера кудит мир. Фатима, күлі батыр бізге. Валера кудит мир. Я кушаю Валера, мне надоело уже. Он помнит, что он. На мурнун, шум барсай, не сти менде. Фатима, маған бумажный салфетка кетпеш? Окей. Не болды? Мама, ё-моё. Менікі қараңыздар, бір келкі болды. А мен көзінің үсті қалып қалды. Әкен, көзінің үсті қалып қалды. Очередь үсті қалды. Қолынан алып ап, мен әлі біткенде жоқпын. Пудра жақты, мен басы қақпай ма? Пудра жақты, пудраның үстінен консилер. Не, пофиг енді? Маған пофиг. Анан берет. Конечно, сам пофиг. Хотя. Вот. Успокойся. Менде осылай жағам вообще. Ойбай, өлтіретін болды. Көзіңді ашып қарасаң өлесің. Ашпа. Мама, ашып көрейінші. Тоқта, ашпа. Кесеңке айтпай. Қасын жоқ. Просто посмотреть, мама, можно посмотреть? Нет. Қасын жоқ просто. Көре беренші қасын. Акель салфетка. Нормально. Просто на азиатку похоже. А почему такая белая? Смотри, нормально. Снежная королева. Королевой стала я. Вот ай-бай. Вот это вот. Просто мне бергельку жасағым келатыр. Ой, бір тегі тұншы тұрамайды. Жақындайшы, көрсетші, кімдікі андай бір келді. Енді мені бұған жоқ, мұғыма тартып. Өзіңіз тартып алғатсыз ғой. Болды. Айша. Бұл тұқырға зей жолды, әлі белі. Әдемі қойш. Бұл десет нормально. Мен онда көзімен айналысам. Саған мауға таптың жәріне. Безумная королева. Просто менде қараңыздар андай нелер бар. А, я мешал. А, жандай жоқ. Менде ері. Мен қатты көрмейді. Я басым түкірші. Мен қа бетіп тұрып ұстасай. Құлағынан бетіп тұрып ұстасай. Айтса, тым шөндірмейді. Ашық қой ма? Тендерің қайда? Тен жағақты біз? Мам, не надо, пожалуйста. Хочу банк на лучше, пожалуйста. Хочу тенінді үш бізге. Айша, мам, сіз тенінден білесі ба? Мұла қасымды шығарып, алында бөптіріңіз ғой. Айта, сүйттіп бөптіріңіз. Фатима, мен жалаватырсың ба? Я жалаватырсың. Вот почему сұмсың. Болмайша? Аржан енді сумен сұлап келді. Сұлап келді. Сұлап келді болады кен. Безулай королева. Королевай стала я. Не қылды? Емел. Сатар бейлай. Айша, бірзен келді бірақ ұрыспайсың. Айша, не үшін ұрысуың дөрек сонда сен? Короче, кішкен та кезінде емес, мектеп болған кезде мен Айшаның консилерін алғам да бірлен. Сеттегі мамам сақты жаққан, мұнан да болған сеттегі. Сеттегі телефонан қарым, әп, әдемі бұтыр. Айнаға қараған кезде сап сарым, мұнан да ұжасын оғандай. Бірден көрін тұғы жаққан, мұнан да жаққан ол. Сеттегі мамам. Менде күшкенде кезінде консилер болмыс. Жұрдың ба? Да, күшкенде кезінде консилер болмыс. Танарлы не болған? Жоқ, мектеп болған кезде осы көзім жұм. Менде хайлайтер. Айша сұтықын ол. Бүші дұстар мен хайлайтер мұның қай жоғы. Бұл я видел, он так. Тұп-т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 ұп-
Королева стала я. Тук. Хотя можем так. А, все нормально, это номер. Хотя не было. Смешно. Смешно, да, я тоже. Мама, сделайте мне тоже. Дурбеза! Мама, сделайте мне тоже. Ты тоже мне кожу не сделай. Хотя сама стрелка, ма? Я бахата. Брюн, лава, брюн, лед. Да, сонды вы ватырман? Сейчас осындыш. Менің бетім ойыншық емес негізі. Қышып кеттім, қышым кеттір. Қазір Фатимаға да істеп берем. Е, азиат қыздар. Мына жағы азиатка, мына жағы негр. Не? Что? Мам, я вот... Вау! Красота же? Да? Ну, вообще-то я... Потом Фатиме мам, потому что мен мына жерге қатты көп істеген жоқпын. Потому что хат тоже сяда, папу где-то. Ман, он лайд. А вы что хотели, чтобы я стала белой? Вам недостаточно то, что я негр. Вам это не стоит. Ты не негр, дорогая. Что ты можешь? Шоколадка. Я же в листе не буду, я же звезда. Загадывайте желание, звезда падает. Звезда. Кімдікі әдемі ал, кімдікі әдемі? Бастамасы. Қараңыздар, мен студент кезінде пастайынан нандай цветтер найтын, нандай фиолетовый, нандай. О, боже мой. Сондай цветтер жаған мен. Что? Мам, с такими темпами вы проиграете. Эй, отыршы көзім, жүн. С такими темпами вы проиграете, вам слышали? Я выиграю еще как. Мне даже начало не понравилось. Фатима, она вот так. Кетіндеш, мен Фатиман бояндырам лучше. Мам, бірақ қазір кімдікін адам маған не кетіп. Мам, только вот это белый не делай мне такое лицо. Белый прям. Хорошо, не буду. Вот эти стрелки и вот эти. Кстати, можно посмотреть? Олда. Классно. Олда, кел жаған. Мұрның көрсетті тұрған нес, аш, аш деп бұл ғой, ей, ауызың көрсетті. Кішкен жүм көзіңді. Ара осай баям, саған сүйкілді. Кедір, кедір, кедір. Қалай? Ару, ару, жүм, жүм, жүм көзіңді. Мә, құртайын болады. Мә, ару жан, ане, шықып барады. Сәмен сел атырым, десе шықтамын. Я улади минк нам. Все. А ты махала вот минка. Красиво. Только белая не делай, пожалуйста. Не буду, не буду. Она слишком смешная. Реально. Давайте порежем стрелки. Давай. Ай. Ой. Я стрелки не умею. Ау. А вы, а кольцо умеете вот красить, да? Да. Но только белое. Ну, джазмит, ма? Стрелка с тебя хоть сам на булок не дал? Я. Королевой стану я. Ася! Не знаю, Герман. Просто замокать слишком. Нет, нормально? Королевой стану я. Королевой стану я. Бір жерім, негір бұл жер апа. Қаз сын көтеттейм, әдемі болады менікі. Тұрып, тұрып, қаз. Тұрып, тұрып, сыңедің ау, кожа сияқты болады, қаз, көресіндер ғой. Ой, бұл жерім, пожалуйста, просто байын соңыз көрсін. Түкір. Сыңыл кетті қалды. Не үшін не шығып шығып? Болдың байша сен мен көз. Ахаха. Қазір көзің шықтыған бар. Ана қазір, ары келіпі некрасива бұл қалат қазір. Мен екі өнді дейін қасиву келіп. Болдың байса? Скажем, да. Давай, маған кел. Көзі қысты мәні. Пати маған күшті болға тұрады. Прям кино. Мау, жүм, ашы көзің. Мам, ей, өзім білем, отыршы. Қазір көзің қыстыз. Жүм, өзім білем, ей. Енді аш. Аш сай көзіңді. Ааа, мам, кожамды. Мам, кожамды бірге. Айтуш жақсы на екеуінің. Мам, кожамның бірге бұл. Мам,
Сен не қарап отырсың? Енді басқа не істе? Астыңа қара. Заттарын мен алып отырмыз ғой. Астыңа қарама, жерге қара. Мен жақ красота болатын. 90-шы жылғы емес. Қаз бұнда емес па не? Қаз бұнда вообще ешкім білмейді. Осындай ма қазір арын далаға шығайық, бала ютубқа салынады, тиктокқа салынады, ол какой-то крин девочка арудың әлемі ходит по улице, да. Я тебе поставлю. Эй, тихо. Пика-пика. Действительно, 2090 емес, 2000-шы жылы өсіп қоянатынбыз. Мә. И мне этот крупок кучеринчик, пожалуйста, в достарм меня. Если он в 10 жил, он мог, да? Менка-менка. Ай. А там козы, кожа на мальман? Е. А я шал джазады. Менка красота волдова. Эми астын не, астына не жүргізбеген ба не? Өшір, астына жүргізбей қойғымыш. Козы жүр. Не айтысын дұрашым. Етеме. Роман, а? Аш. Нормально? Фатима, кино көріп жатқандай болып отыр. Сіздер ше? Сіздерге де ұнап жатыр ма? Уже 17 минут болып кетті. Давай күте тұрыңыздар. Ну, блин, қараңыздар вообще бес тоже. Аш. Мам, жұма сон. Аш. Мам, астына не үшін, не надо же. А, ну ладно, сами знаете. Как скучно. Ты ойнап. Ты ойнап. Что ты выделять это? Ты ойнап. Ай, бля, я ойнап. Мен күшті болып отыр, мен күшті болып отыр ғой, е? Иә. Не-не, Фатимаға ұнап отыр. Можно так смотреть? Что с чем, что как? Қатты жақындамаса енді. Мына жаққа қара. Что за у меня ресницы? Мына жаққа қарашы кішкене, менікі де көрінсін да. Міне менікі. Негізі Айша бірінші тенмен бояп, сосын барып тушпен бояйтын білмейсің. Тоза ол я кривый буду. Ана тенмен бояған кезде кірпіктің бәрі былғанады. Сосын соны тушпен істеген кезде. Не мынау рана кожа көтеріліп тұрады. Ана қасы сынып кетеді деймін, отыршы. Астақ болып қалдым. Астақ емес, сынып кетеді. Біз біткенше сынып кетеді. Лақпен қай жеріңді боясам екен деп отырмын. Жоқ, бетіңнен. Айша, бұдан кейін боянсаң, сөйтіп боян, ұқтың ба? Бірінші тенмен боянады. Мен тен жақтан ұшты. Мен өзі тен. Мәне, ерін бояйын ба? Көз бітті ма сонда? Менде қас бояйтын ба? Мам, зачем қас қасымды? Чорны қылып түсіз. Қас дей так чорны ба? Ерініңді, мынандай цветпен бояйын ба? Бояйын ба? Не Мухаммеджан, мен де күшті болып отыр ғой, е? Иә, күшті болып отыр. Мына жабыс қалатын помада Марыжан. Иә. Жоқ, бірақ ол кетеді бірақ. Иә. Жабыс қалмай ма ерінде? Жоқ, жабыспайды. Лақпен бояп тастағансың ба ерінін? Мынандай әдемі лақ бар екен да, еріне күшті кетеді. Мау! Лақ ерінге. Каким-то цветом накрасила. Я тут незаметно. Блестящим. Все, давай, ерін бояймыз біз. Ну вот, осылайша ғой, мен ұялмайтын, бірақ осылайша ғой, ұялатын, если честно. Ой, айналайын тебе, ұялсаң шықпай ақпашы, сен шықпай ақпашы. А давай сен на макияж жасайсың, на макияж сен жасайсың. Давай. Мам, сіздік әдемі Аржан, ой, Айшаның әдеміміз. Ой, рахмет, жаным, батырым. Мен сені. Что это, Айша? Тоқтасай, әдемі қойаватырым. Қазір сұртына шығып кетеді. Вообще-то тенті қатты жақпайды ғой. Иә. Мен қатты жағамын. Қызыл ерім. Зато күштерім болды. Цвет сондай болса, мен не істеймін мыналарым жүндей? Не күліп жатырсыңдар, әдемі ғой. Кто съел мой королевский торт? Мен басқа цвет, екеуі бірдей болса болмай қалады. Бірақ ол қандай? Менің жаққаным міне мынандай болатын. Сенікі? Мен розы, мен бірақ қатысы. Туросының розовая. Ерінді жалаш. Андағында сол цвет сияқты ғой. Мә, уже 20 минут болған ғой. Сенің қонша емес, отвечай. Сенің помадан қонша емес. Конечно, мне кажется, Аржан выберет. Подожди, подожди. Да, как всегда.
Как кто? Это? Имя? Нет, это просто, что просто шоу. Пит, сырты, сырты. Это сделаю. Не стеваться? Растушевывать. Зачем растушевку делать? Ей надо, их кузов тронь, жаренда. А он да мин где сделан да? Зимуда. С ними афамин китай один был. А вот поем да боя пасхани ралда. Радат бар. Я что-то хочу еще добавить. Ерным турал. Екерм делаем тронь же план. Нет, кузи баан же поем ма. Ой. Sorry, guys. Не, бір помадың сыртынан бір помады жағып атсындар. Бұл басы гель. Давай. Гель. Оймай, гель, оймай, мане. И подожди, я еще одну бабу добавим вот такой вот, давайте. Эй, үш помада жағасын, ба, құрсын. Да, почему нет? Эдей. Каша, мама, маша. Мама, надо было этим помадой, этой помадой очень красивой. Подушка, подушка, подушка. Каша. Хорошо, сосишь, я ее свою. Пяти екі ернің бек жақтың. Айша жынсыздың ма? Эй, қой болды. Отыр енді. Все, ал, болдың ба? Ой, ребята, кринж. Менко, ұнамай тұр. Жоқ, мамаға екеу де ұнамай тұр. Ұнамай айтсам. Неге? Әдем болған ғой? Жоқ, на жерде... Давай, әргімнің минусын айтшы, саған ұнамай тұрған. Мына жерде маған барлығын алып тұр, кроме ерін, потому что үш помадан подарит жақты. Айша үкінде, да? Сізді үш помада жаңын ба? Стрелка. Қайсы стрелка? Да, білем, өзің отырмай қойдың ғой сен деген. Стрелкісі, нормал. Нақта маған мой цвет кожи нравится. Біреу. Да. Потом? Ерінім қып-қызы слишком. Нет, глаза мне нравятся, но на екеуі маған ұнамайды. Әке ерінің сүлтесі алады. Мама, болмайды! Все уже. Сонда, ана жақтан біреу ғана ұнамай тұр ма? Ана жақтан. Стрелка екеу ғой? Екеу? Екеу. Ерінмен стрелка ма? Да. Асыз ерін екеу. Кожа мен ерін. Енді 5 мың теңген кім келесі? Мама келесі. Өзі. Жоғы ерінжімем чесін ауасын өтірге айтам. Мама, бірі маған екеу жанып тұран жоқ. Онда екеміз бір болмай қалады ғой. Бірақ біреу алу керек. Да мамаға екеу жанып тұран жоқ. Давай, кімге бересің бар, соған бер. Каша, маша. Қайсы, боля, қайсы, боля. Айша бер. Я не хочу сами выберите, я не буду разделять вас. Жоқ, мен ренжімейм, Аружан, бере бер, кімге берсең де. Маған да жпайфик. Да, өйткен бұл ойым ғой, енді ренжімейміз, ойым болғандықтан. Мен 2000 жылға, не мен стильмен боядым, шынымды айтам. Мамам. Ана, ренжіп тұрғаным де сияқты айтып тұр. Жоқ, ренжіп тұрған жоқпын, күлкім келіп тұр да. Көздеріңіз жұмылдыңдар. Давай. Ешкім ренжімейді, ма? Ренжімейді. А можно поделитесь деньгами? Нет. Ойынның шарты бойынша кімдікі саған более ұнады, соған беру керексің. Менің түбімде ұшып атқан сияқты 5000 теңге. Жоқ. Мне кажется, наверное, да. Ашайық па? Рахмет, өке шаппақ бетіңнен бір сүйей. Қаз, қаз ерді ұзаппақ болса. Маған бірақ ашаның күзі анап тұр. 2000 теңгесін берем бе, балалар? Жазындар комментарияға. 2000 теңгесін бер десеңдер берем. Біздің видеомыз аяқталды. Маған менің бояған ұнады комментарияға жазыңыздар. Сіздерге мына менің бояғаным ұнады ма? Жоқ, Айшаның бояғанынан. Біліп тұрмын мен, сіздер жазасыздар. Айша, Айша деп. Просто сәл мынау 2000-ғы жылдарды популярны болған. Мынау қазіргі жылда популярны. Онда мынаның 2000 теңгесін Айшаға берейін, ә, балалар? 1000 теңгесін, давайте. Жоқ, 2000 теңгесін. Әкеліңіздерші бөліп беріңдер. Ана, сонда балалар болады, жұрта салатын тұрсай, жұрт бересі. Жоқ, мен көбір ағын ұтайын, мұна жерінен бастап бөлсей, мұна жерінен. Мұна жағармен болады, мұна жағайшан келісеңіздер, келіспесеңіздер, кім көп дауыс беріңіз деген болса, онда берем. Я? Но не істеп отыр. Ал енді бет жуу, кім жуат бетті? Ауыржан. Өзінің беті ғой. Осы мен ертең ойынға шықсаң болады, дәл осылай. Әдемі. Вот, мамам жеңді, Айшада жеңді. Осы мен біздің видеомыз аяқталды. Осы жерге көргеніңізге көп-көп рахмет. Біз сізді қатты жақсы көреміз. Ол болса, қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.